Mtrume swalla sallam, ngudjo kausauve wandru harimwa e sirati. Ngapvo wandru wadjo kaupvira, Mwenyezi Mungu adjaanlie ripvire, pvatsina mba tabu, narambe amina, Mwenyezi Mungu adjaanlie ripvire, كلمح البصر, hama upvenye, comme clin d'œil, ripvire harimwa e sirati, pvatsina tabu. Sha ngapvo wadjo kaurate. Basi Mtrume ngudjo kaunikwe ruhusa ni Mwenyezi Mungu. Yafanye, yasauve wao yadjo kaushinda. Ngapvo Mtrume yadjo kauhima harimwa e sirati tsena, wasa wadzubu, yawazingariya nda waheze pvo dju, harimwa e sirati yawapvitse. Ye hadisi ya Mtrume, hadisi. Yamba dje? Mwenyezi Mungu ngudjo rudi tsena yaruhusu ye mitrume ne ze nabii pia. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ngudjo ambiye mitrume ne ze nabii pia. Yambiye ndrini? اشفعوا. Tsimnikani ruhusa pvaha. Na mtre intervention. Msaidiye wao mdjo ushinda pvasa harimwa e sirati. Owarate. Mungu ngudjo nika autorisation. Hadisi ya Mtrume. Ngudjo nika autorisation ye mitrume wasauve wao wadjo ushinda oharimwa e sirati. Hauka yo nde ndziya undjia mbepvoni, kapvatsi ndziya ya pvili tsena. Yo nde ndziya undjia mbepvoni, kapvatsi ya pvili. O mndro nguwo pvontsi, jahannama, halafu e sirati ngiyo pvo dju. Eka mndru amba mi ntsuandza nende harimwa e sirati, yapvo kuna udjo wende mbepvoni, ngodjo kena daho. Ne ntsu ya kiyama ngapvo mbepvo na mndro, kapvatsi ya pvili. Halafu ye mbepvo, mpaka upvire pvo dju mwa e sirati. Kudjambilwa undje mndroni, c'est pas entrée, ndo pvo dju ngopviro. Yaani yo hama pvo, yo pvo. Ye pvo ile ikaziwa, exemple, ngolo harimwa isiwa, wende isiwa. Yo exemple, yaani pvo, ngapvo madji pvo hari, ontsini. Mathalani ngwandzo upvire, upvire harimwa ye pvo ila, upvire harimwa ye pvo upvire. Haizo, yapvo ye bahari ngiyo pvontsi, ye pvo ngiyo pvo dju. Nyi ndo wona harimwa ze ntsi, ngapvo pvo yako ukaziwa hontsini ngapvo bahari mndru apvire. Haizo, basi hontsini tsi bahari, sha hontsini ndo mndro wa jahannam. Halafu ye pvo ikazwa pvo dju. Yo nde namna iliyo, yaani, hama ngo ndo wona bahari, nyi ndo wona, ngamdjo utowa mifano mwayiwona, haina mndru ndo mahala pvo kudjo nambiya uka bo fundi, ye udjuwo pvo mahala pvoko ye pvo ikaziwa pvo dju djao, ye magari ngapvirao pvo dju, wandru ngwapvirao pvo dju, halafu hontsini ngapvo bahari, eka urate, ngodjo huwa pvontsi hula. Eka ye pvo imenyeha, ngodjo huwa harimwa e bahari. Ezo nde namna iyo. Sha iho tsi bahari, sha ndo mndro, ndo ulo pvontsi, halafu ye pvo ikaziwa pvo dju. Halafu ngapvo wadjo urate. Mngu ngudjo kauruhusu ye mitrume, yambiye mitrume, اشفعوا. Na mwende mwatre intervention, na mshafii, msaidiye wao mdjo ushinda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ye mitrume ngwadjo henda. Haina mndru hende pvala harimwa e mitrume, ngusauve mbapvi yashinda. Nde ze nabii pia, mbaba hatru Adam ngudjo uhima. Harimwa e sirati pvala pvahe. Pvoko ye shefu yatrende yahima mtrume. Mtrume Muhammad nde yatrende yandisa ze habari. Mtrume Muhammad nde yandisa e débat. Basi apvo yafanya zila, pvahe Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, yedi mtukufu, nguruhusu tsena mitrume pia. Wende wangare Mtrume Muhammad. Ya Allah. Mwenyezi Mungu nguruhusu ye mitrume pia, ne ze nabii. Wende wangariye Mtrume Muhammad. Wasauve ye mbapvi wadjo ushinda. Wakati haina mndru ngondo yasauve mbapvi yashindao. Mbaba hatru Adamu, Mtrume Nuhu, pia wadja, wazingiza harimwa e sirati, wahimi. Mtrume Nuhu, Mtrume Ibrahima, Mtrume Musa, Mtrume Yusufa, Mtrume Isa, Mtrume Dauda, Mtrume Yusuf, pia wadja, haina mndru ngutso sauve mbapvi yashinda. Ngwangaliyo. Halafu haina mndru ngoneho, ye alama mbapvi, wala paro swali, ye nuru ihe ya mbapvi hetswa dju, wala paro fanya djaulani, haina mndru heyo na alama, wandru walo hontsi, wadzuba harumwa mndro, haina mndru lo namba ibada paro ifanya, ngetsungo pvenu hapvo uso dju direct. Eka paro swali, eka paro funga tumu, eka paro towa swadaka, eka paro, ze alama mndru yafanya tsungo pvenu harimwa mndro ula direct pvo hawa. Halafu haina mitrume, utole, yasauve, yadjuse ula. Dola, yasauve wala. Dola, haina mndru ngutso sauve mbapvi yaheza, ula heza, ula heza, Allahu Allah. Halafu haina mitrume ngwadjo usauve wao wadjo ushinda. Waredjeyi. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم, Mtrume ngurambiyo. Unamsema maana fi maana al-hadith. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: فيشفع بعد الأنبياء, baanda he mitrume المؤمنون. Baanda he mitrume ne ze nabii, Mngu ngudjo rida towe autorisation yaho waamini Mwenyezi Mungu, wapvira harimwa e sirati, wasa wasauveha, watsona mba problème. Ngudjo rida wanike autorisation, yambe ndrini ارجعوا, namredjeyi harimwa e sirati. Bo fundi rikana uka mhara, ngawo mharadje. Pvoko kudjambilwa urudi urwariye uredjeyi hula walaya. Sha husa hupviri, wenga we kote, husa hupviri, ngotso redjeyi pvandza uhime. Yapvo ngodjo kauka mharadje. Eka mndru ambilwa arida rwariye aredjeyi hula yalaya, pvo kapvatsi mndru adjo kubali mbapvi iyo. Ntsudjuwa eka mtrume, wo kapvatsi yatsodjo fanya sababu ndasi. Wo hadjo fanya, haina adjo ambilwa fanya, adjo fanya, no yarivukishe. Sha si wasaya, eka mndru ambilwa arwariye sirati aredjeyi hula yalaya. Mbapvi iyo mndru kadjadjo, yetsi yako. C'est vrai ou c'est pas vrai? Ntsudjuwa, sha mimi ngamono ka eka, ndapvo kandru ngwadjwambila wahime, mndru asapviri, yahime pvala yapvira, asahime, yasauve owasaya, mndru asauve mndru, yasauve wananya, wandzani, wandru wa kheri yawasauve. Sha mndru kanambilwa aredjei hula yalaya. Hauka yaka mndru adjambilwa aredjei hula yalaya, ntsuamini uka ngapvo mndru yadjorenge riziki iyo, ntsuamini uka ngapvo mndru yadjorenge riziki iyo. Eka mndru hawono ye sirati, ile bana mashaka lo harimwa ye sirati ne hau hau ne haufu no uhara. Da, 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 da. Mndru adjuso mndru, du, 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 mndru angala pvo ntse jahannama ya ile, du, du. Mndru ende hata hapvira harimwa ye sirati. Mndru arudi tsena udambe, ai, ana nredi ndro ariye nredjei nende natsahe mndru hule, hule nakaya. Da, mndru adjamba leta. Da, mndru adjamba, iyo riziki. Sijua, mndru adjamba, iyo riziki netawe. Ani c'est vrai, ani, haunga waba udja ni muzi sodi mna question, c'est vrai, c'est pas vrai. Ye ulonda mi ngudjo tapi wala kabofu. Eka mndru ambilwa ahime pvala asapviri, mndru ahime côté ila yapvira, asange c'est bon, yasauve wandru, c'est bon, mndru ngudjo hima pvo yawasauve. Sha eka mndru adjwandza ambilwa uka aredjei hula, azero hula, watrende wani. Sa, katsudjuwa, mndru avuku, mndru adende hule, nde atate riziki ya sase, yambe nguvu kisho, mndru yarate. Ata, amba yo karasi, no, no, no. Ya yo, c'est pas vrai. Ntsudjuwa, mdjo nisamihisha, zembile zitse sawa, hakika, sha yo tsi ndrongo ya mza. Ah, no, no, no. Hayizo, watukufu, naripveze rendeleye bo watukufu. Naripveze rendeleye, ritsondeleye, be, toko katsi. Subhanallah azim. Eza dunganeza. Halafu, wandru ngwadjo uruhusiwa, owaamini Mungu. Ngwadjo uruhusiwa, wahime harimwa ye sirati ila, waredjei pvala, sha kwatsu redjei azero hula, notsi azero, nda hunu wasa wapvira, wasauve wandru. Subhanallah, iyo miongoni mwe bahati. Yapvo ndo mahala tsena mndru adjoka uone valeur yaho wandru wakahandzana hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Bofu, naripveze rendelee, ntimizie pvanu, ili ndjo undjio harimwa zila kiswa za mtrume nandzo nizambe. Mwandzo nambe utukufu wa mtrume na kiswa zilo, ani exceptionnel. Izo ngazidjo kodja harimwa ye numéro 12. Dans quelques instants, ngayidjo udja pvasa harimwa ye numéro 12, amwandzo niwaswiliyo. Sha nantimizie ni randzi. Yapvo ndo mahala mndru adjoka uone valeur yaho wandru wakahandzana ha Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Hauka hini mndru ngwangaliyo eyarate. Mndru ngwangaliyo. Hayina mndru ngudjo wona. Hayina mndru yakaumwandza ha Mwenyezi Mungu, yarate harimwa ye sirati, ngutsodjo afficher direct. Ngutsodjo afficher ho matsoni ha mndru. Ole, harende, ola mwana mana kaumwandza ha Mwenyezi Mungu. Ole, ola mndru yakaunandza ha Mwenyezi Mungu. Ole, ola Mwenyezi Mungu, haya, msauve. Ngonikwe ruhusa uwasauve. Wetso mvumba pvala basi, ta ngwatsungo heziwa, ta ngwatsungo heziwa. Bofu, ye ima mdjo shinda ni nyame niheze mndru mrori. No, tsi ndawe. Ndo tso vumbwa ye mndru, apvo ze hadisi isa. Ndo tso amba ndola, apvo ze hadisi isa. Apvo malaika wasa wamuheza, wamuheza. Ndole, apvo heziwa. Ole, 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 apvo heziwa. Ole, basi, ndo tso vumbwa ye mndru ka. Tsola, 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 tsola. Bahi malaika wamuheza pvo dju. Ndola, ndola, ndola. Omuhimu ndawe utre intervention. Omuhimu wewe usa hupvira harimwa ye sirati. Mngu ngudjo kahunika autorisation usauve wawo udjo ushinda tsena. Wo utukufu wasa tsena, owandzanao ha Mwenyezi Mungu, subhanallah, nguhuninko chance usauve owasaya. Hauka usa upviri, we usa ngawe normal, usa upvira harimwa ye sirati, hauka usa uganye, Mngu arida unike chance usauve wandru wandru wadji. Allah, Allah, ya Latif. Basi wala waamini Mwenyezi Mungu, eka isa wasauve, na pvale malaika pvao ngwadjo unikiwa ruhusa wasauve wawo wadjo ushinda. Ha? Nde malaika. Ye malaika Mngu yawaumba. Mngu ngudjo wanika autorisation ka namredjei namwende harimwa ye sirati, mwasauve wawo wadjo, mdjo ushinda. Heni djo rate, msauve wawo mdjo ushinda tsena. Ye malaika wa Mwenyezi Mungu, idaika Djibrilu, Mikaili, Israfili. Piya ye malaika wa Mwenyezi Mungu, ngwadjo harimwa ye arshi, ngwadjo harimwa ye sirati, wado sauve. Heza tsa wale, heza tsa wale, yado sauve. Badi Mwenyezi Mungu oyina rehma zindji. No Mwenyezi Mungu oyi urandza. Ha? No Mwenyezi Mungu urisikinia. E hata warate wadzuba. Hutsoridi uta, hubule mitrume waridi wasauve wandru. Aha. Huridi ubule malaika wasauve wandru. Huridi ubulia wala waamini Mngu eni mndru asauve heni mndru yamdjuo pvala yaparo mwona harimwa ndrongo ndjema, yarate, haya dzuba harimwa mndro, yaridi yamsauve. No, Mwenyezi Mungu oyina rehma zindji, wallahi. Mwenyezi Mungu oyina rehma zindji. Mwenyezi Mungu oyina irumbi. Mwenyezi Mungu urandza. Mwenyezi Mungu andze ziumbe zahe, subhanallah. Bofu, pveza wendeleze minute na. Eza dunga pvale ndi. Eza dunga apvo ndo ukana. Eka wandru wasa wa intervenir. Ngamdjo timiza pvasa hadisi inu, ili nindjo harumwa zila kiswa nandzo niwaswili. Ili nindjo waswili harumwa zila kiswa zidjo kaundjia pvasa. Sha na ntimizi inu, ye numéro 11, ndjo undjia harumwa 12, walo ze secret yo tsena. Basi harumwa hadisi ya Mtrume inu, yambe dje. فيقول الله: شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون. هذا في الصراط. الله يأذن للأنبياء والمرسلين والملائكة والمؤمنون أن يشفعوا لبعض الناس وأن ينقذوا بعض الناس وأن يخرجهم وينقذهم في الصراط. سبحان الله. Basi Mngu ngudjo kaurongoa. Ngudjo hamba. Harimwa hadisi ya Mtrume, she hadisi ya mendrini, فيقول الله. Mnyezi Mngu atsolagua. Ngudjo hamba ndrini, شفعت الملائكة. E malaika wa intervenir, wa sauver, wa washinda. Wa sauver wandru wahi wadzuba harumwa mndro, wa sauver waheza pvo dju ili wende mbepvoni. وشفع النبيون. Mnyezi Mngu ngudjo hamba, ne nabii ye mitrume. Na, narendele. شفع النبيون وشفع المؤمنون. Mnyezi Mngu ngudjo hamba, o waamini wa sauver, wa washinda. Ze nabii wasaidia, wa wasauver, wa washinda. Mnyezi Mngu ngudjo hamba, وشفع المؤمنون. O waamini wasaidia, wa washinda. ولم يبق إلا أرحم الراحمين. Mngu ngudjo hamba, kapvatsi yabaki udjo djuwa ya sauver mndru apvasa itsotsi Mnyezi Mngu. Ze nabii wafanya mbapvi washinda, wa sauver. Ye mitrume wasaidia wa sauver wa washinda no mndro wa jahannam. Wala waamini Mngu wasaidilane mbapvi washinda, wa sauver wananyawo no wandru wa kheri, waka wadjuwa he dini wa sauver mbapvi washinda. Ngudjo hamba, ولم يبق إلا أرحم الراحمين. E yabaka pvasa, udjo kausauver wandru tsena, أرحم الراحمين. Nde mwendza rehma, Allah. Toujours Mngu le kalima ilo lindja Buhari. أرحم الراحمين. Yedjo kausauver wandru apvasa, nde mwendza rehma, ya urehemu wandru. Nda zila rehma za Mngu zila zivumbulao. رحيم. Rehma za Mngu apvasa, nde zidjo kausauver wandru. Ye hadisi ya Mtrume yamba ndrini. فيخرج الله خلقا كثيرا من الناس يخرجهم من النار ولم يعملوا حسنة. يخرجهم من النار فيخرجون حمما. يخرجون من النار. الله يخرجهم ولم يعملوا ولا شيء. سبحان الله، رحمة الله. ويخرجون حمما فيلقى في ماء الحياة. Mtrume swallallahu alayhi wasallam ngurambio ukana, basi o wakati ula, no wakati uwo, Mnyezi Mngu ngudjo kautowa wanadamu wendji harimwa gwa ndzima, gwa ndzima. Yapvo yende udjuwo. Tsina hamba ngudjo ro mhono, astaghfirullah. Katsina mfano wahahe na mba hindru. Katsufanana na mba hindru. Mngu ngudjo towa wanadamu wendji. Hadisi yamba خلقا كثيرا. Wendji. Ngutsodjo kawatowa harimwa gwa ndzima. Da, ya segondi. Yawadjuse harimwa wo mndro ula. Yawaheze pvo dju. Yawatriye harimwa pvahanu pvwaliyo madji yambwao ماء الحياة, ndayala madji ya ukana mo, pvoko tsimwambiyani zo, ya wo mndru uyela, ze surwa za mndroni zilawe, ya uduwaze ze tabu, yarenge ze surwa za mbepvoni. Basi Mnyezi Mngu ngudjo kautowa wanadamu wendji gwa ndzima, harimwa wo mndro, yawaheze pvo dju watrilwa harimwa ye madji yala wahosiwa, waheziwa. Mtrume hamba فيخرجون حمما. Ngwadjo uroha hama makaya ya mndro. Uka wahiwa ndjo mndroni, wapviye ziungo zishanje zirende hama uri charbon. فيخرجون حمما. Watsolawa mauri makaya moro, mauri kala moro. Basi watrilwa harimwa ye madji yala, wayele, washanje ze surwa zila, warenge surwa ndjema zidjisawo za mbepvoni na fidjo. Halafu ngwadjo handzihwa pvanu, عتقاء الله من النار. Wanu watsorwa huri no mndro wasamihilwa, ولم يعملوا حسنا. Halafu ye bizarre, tsi bizarre, no. Nde ze rehma. Ye hadisi yamba ولم يعملوا حسنا. O wandru wala kapvatsi hata mndru wala yaparo fanya mba ndrongo ndjema hata hata. Bofu, hata hata. Hata, hata. O wandru wa kapvatsi hata mndru wala yaparo fanya mba ndrongo ndjema hata, hata, hata. Kapvatsi mndru wala paro swali. Kapvatsi mndru lo wala paro towa zaka, wala swadaka, wala paro funga. Kapvatsi. Wala kwatsina tamba ndjema waparo ifanya hata ndzima. Wano wafanya ndjema, wawasa wasovewa. Ha? Wanu waka ufanya zindjema, waka uswali no funga, wapviri wendza umbe pvoni. Owarate, wawasovewa ne mitrume. Owarate, wawasovewa ne mitrume, wa amini Mungu, wawasovewa ne mitrume, wasovewa ne zenabii, zenabii zisove. Hauka waono ze alama, ola ka uswali, ola ka ufunga, ola dja, wasove. Wawasovewa ne malaika, e malaika, wala haka mndru ya amini Mungu, wala haka ufunga tumu, wala haka uswali, wala haka utubia, e malaika wasove, wala wa amini Mungu warate, wadzuba harimwa sirati, wasovewa. Subhanallah, wasa wasovewa. Pvanu wala wa amini Mungu waka uswali no funga, warate, wawapariso wananya wakahandza na ha Mwenyezi Mungu, wawasove. Almuminun, pvatsi mwambia nuka ye hadithi yamba shafaatil malaika. Ye malaika wa intervenir wasaidia wo washinda. Ye mitrume wa intervenir wasaidia wo washinda. Owa amini Mungu wasaidia wo washinda. Wala wa amini Mungu, waparisa wananya wa dini wawasove, wala rika uswali pvwadzima. Aula tsiparo mwona towa swadaka, wamsove. Aula tsiparo mwona ye swali, wamsove. Aula tsiparo mwona dja, wandru wasove. Halafu apvasa situation, ibaki wandru wendji. Walo mndroni. Basi Mnyezi Mungu ngudjo amba ize nabii msove wo mwashinda. Ye mitrume mfanye izo mwashinda. Owa amini msove wo mwashinda. Apvasa, ye udjo ka usove wandru apvasa, Arhamur Rahimin, nde mwendza rehma. Dje, ngutso rehemu wa uyandza apvasa. Dje, ngutso heza wandru pvo dju basi. Yadjo ndja pvo hari yapvo basi c'est fini. Mungu ngutso djo ka yarenge gwa ndzima, ya zihwi na miliye za wanadamu mndroni. Mtrume hamba, فيخرج، yani, خلقا، فيخرج خلقا كثيرا. Mtrume hamba, wanadamu wendji. Iyo gwa ndzima Mungu ngutso djo ka na waheze wapvo dju pvanu, zaruba. Ha seconde ya waheze pvo dju. Wala wandru wala kapvatsi hata mndru afanya mbano ngodzi wala. Kapvatsi ya swali wala afunga pvala. Wala basi, Mungu atso wasikiniya, hamba basi, mwato wo mndroni, basi. Iwanu waswali, no, Mungu awarehemu basi, c'est fini. Iwanu waparo funga, no, Mungu awarehemu basi, c'est fini là. Subhanallah. Wanu kwatsina mbano ngodjema waparo ifanya. Wanu apvo mlaka warehemu, no, c'est fini basi. Wayi kadja paro apvo mlaka basi, c'est fini, watrilwa harimwa ze rehema za Mungu, watrilwa harimwa ze rehema za Mungu. Mweza nyimbe pvanu, mtsoni kutrilwa harimwa ze rehema za Mungu. Yede pvadu nga mwandzo nditse, Allah. Nawambe takbir. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Nawambe takbir, wallahi. Wallahi, nawambe subhanallah. Nawambe Allahu Akbar. Allahu Akbar wa ajallu wa a'la. Subhanallah. Allahu Rahim. Allahu Rahimun bi ibadih. Allahu Rahimun bi ibadih. Wallahi, wallahi. Badi Mwenyezi Mungu randza. Subhanallah al-azim. La hawla wa la quwwata illa billah. Watukufu wa kheri wa iman. Ze minuti zandiso henda ze sonner. Nasi ngaso harimwa ila numéro 11. Harimwa zila secret zaho mwezi wa Ramadhan. Harimwa o mwezi mtukufu wa Ramadhan. Narindjiyo harimwa numéro 12. Raha ze minuti zedjahisa. Narindjiyo harimwa numéro 12. Namtriye j'aime yapvo, e inu ngaritriyawo za barindi, dotso himida Mungu. Ze rehema za Mungu, ka badi Mungu na rehema zindji. Badi Mungu na irumbi. Mungu ripvendza. Badi Mungu ripvendza. Mungu andze ziumbe zahe. Subhanallah. Mwenyezi Mungu randza. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ha, rishukuriya Mungu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ha, Mwenyezi Mungu randza. Wala hutso watowa, wala katsina mbano hata. Kapvatsi hata paro fanya mba ibada pvala. Wala Mungu atso watowa basi. Kwatsina hata paro paro fanya, tsina hata ndzima kwatsina. Mungu atso wa, ana mdjebo hari mwendza. Mtolo mndroni mwendzani basi. Basi, mdeza nyimbe woni. Iwanu, basi, Mungu atso warehemu. Subhanallah al-azim. Subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi, Mwenyezi Mungu randza. Allah. اللهم ارحمنا برحمتك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واعتق رقابنا من النار. يا رب، يا رب. Watukufu, narindjiyo harimwa e numéro 12. Haundjiya oharimwa e numéro 12 bo watukufu wa kheri. Ili nindjiye oharimwa e numéro 12 yahusu ekairi wahe ziumbe. Mtsidiwaze ukana tsimwambiyani, uka hayini wandzo yaswaliye taraweha, yo facile. Dotso eteniya uka ngamswali tarawih. Swali salata tarawih. Même shingazidja, amswali tarawih. Allahu Akbar. Ngodjo djo uswali 20. Deux, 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 10 fois, izo 20. Ngodjo djo uswali huit. Mtrume haswali huit pvaho dahoni. E maswahaba waswali 20 ho msihirini. Hayizo, yapvo wakati unu walo problème ne zembwade na fidjo no wakati. Yapvo ngodo djo uswali za huit. Bo fundi ya mdjo djo nswali 10, hama maka pvo waswalo ho msihirini wapvunguza waswalo 10, watsoswali 20. Mimi nswalo dahoni, non, non, tsiswali 10. Tsofanya za huit, mtrume yaswali. Wala ngwaswalo msihirini, kapvatsi wandru, sha ndawo, wandru mapvititi, ma sécurité, wafanya 10, maka, msihirini. Sha eka ngoswalo dahoni, non. Tsoswali ze huit, au ze 20. Ngawe na shuwa. Wakati ka uno utosha uswali 20, swali huit. Ko mtrume aswali huit ba, mtrume aswali dahoni 20. Tsoswali ze huit, kapvatsi mushkili. Swali ze huit. Uswali yo quatre fois deux. Ndo tsotreni ya mswali tarawih, Allahu Akbar. Uswali raka mbili ure salam. Urudi udjuhe. Yeze dua zila ndo wadungo mbo msihirini. Tsi mpaka wake dua, mkade baraka. Eka ngwandzo utre dua ngodjo tre, kudjatra dua, kapvatsi dua, kapvatsi hata mushkili. Kapvatsi dua spécial ya tarawih, shile mratsi djasha shanga. Entsi kadiri mushkili zimna ndrongo. Kapvatsi dua spécial ya tarawih. Tarawih o muhimu nde ze raka zila bahi. Sha eka wandru watriya dua, kapvatsi problème. Ishile mratsi djo djimenya sha hitsoka sha pvala ngapvo dua ndo wadungo wamba, ila tsi obligatoire. Wala ila kaitsi lazima uombe dua harumwa tarawih, kaitsi obligatoire. Ila wandru wadjaaliya eka ngapvo dua waombao, iyo kheri, kapvatsi mdru djo ziya mdru atsombe dua, eka wombo dua, kapvatsi mushkili, pas de problème. Sha iyo tsi obligatoire, uombe dua harumwa tarawih. Yo muhimu, nde ze swala, uswali, nde mtrume yaswali.